Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mastor Abul Hasin sáb? Bála asó né? Allaye tuáñre bála rakók, hár musibot perecanire dur gorí douk. Toi abar beci hókkor lab buli asé, zane de mal dile de asé, ham gorór hísabe. Toi uggúa ze asé, Mokka Córifor ze asé, beci bála zaga, beci nalaik manúic, nafak manúic. Tóile íte ze asé, fura koumore beci dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoór. Íte óilde kene uitaré ikká zaibou, íte kessú de no zaibou, no dile ficcá de aibou, ladi uggúa hái. Kene ARSO-re ikká zaibou, kene JIC-re ikká zaibou, kene Jailiyat zaibou, kene ze asé Zuban Komitir zaibou, beggúne ficcá lati mari mari tará niyalai di félai. Kiyá íte manúic galu manúic, nalaik manúic, beyadob manúic. Ar ze asé, uggúa ze asé beci niros, hala de hala, koumor bútore hítar dóil hala nái uddá. Te híte maincóre hondilla hondilla hotá ókkol hoór. Mokka Córifor mazé hondilla nalaik de nafak manúic asé híin eriya, buijjó né? Iya, ARU mazé ze asé keén keén gorí ore holla tolla mari ore, tarár ze asé sendar tendar fusi tusi ore, honor dile héçe goille mogor híkka fiddi ore ikká hotá hoódde, buijjó né? Yar age tó ARSA-re tó bout duñra duñri gorí sail. Zeto mazé kiyá tará hone dam de, hone kiyá dam no de. Toi íte uggúa ze asé sainda farar ze asé, uggúa ze asé beci gorib maincór fua, híte maincór ze asé nasaista manúic hoiyóre hotá hoór. Tará góror mazé ekkuda, góror mazé ekkuda zoli uddá nái, uá, suwari kulot zoli loi táke de manúic. Tar maa bafe tará hábai de, moccúr ar de hák diyóre háiyore dhoóñr óiye manúic, íte mas uddá hái no fare. Íte uggúa héndilla odikar manúic. Íte Mokka Córifor mazé aiyóre hono, íte eçé hono ham gorór asé de no. Zeén húdda tattún de asé Afganire diyóre sola forer, koume tar zeré de biya no goré. Íte beci nafak manúic, nalaik manúic. Toi ítare hoódde ki, ítar maa baf loi hono añára hono ducmoni nái, maa bafore hoó no forer, buijjó né? Tóile íte beci hosra manúic, galu manúic. Toi íte uggúa ze asé mane, uggúa ze asé aññí uggúa endilla manúic en hoó. Cík Sena, MP Simon sábe hotá hoiyé de, lidar hoó de híinore, híinottú tuáñra lidar híko na. Tuáñra lidaror ze asé fecak goijjé zaga mazé bout zone faribá tuáñra. Tóile tui saás na ela, hondilla hondilla hotá ókkol ze asé hoór, híbattún kessú cíkiyóre hotá hoiccé na. Indiyar hodún filin saiyóre hodún ze asé hotá cíkkos, toré tui ze asé kabel buli buzós de na. Tui íba hábes noó, tará hábes no hoibá. Íte tin fara aní gorí hezo goijjé eçé. E gal salo gorí gorí, gal salo gorí gorí, eçé maincé tar hotá ma sual no dóa kiyá, hítar sualor laik no maincé hotá hoó de. Toi íte uggúa beci gonda manúic. Toi ítar loi maton nan húdda ze asé bála no. Toi hono añára taré e diyum de no, tar fisali añára así. Toi gurfar bútottu hodún hotá hoó, hotá hoó ze mane hotá bair gorí gorí ze maincóre uitaré yián hoór, itaré yián hoór, íte uggúa adá fol kuñror dóil manúic. Toi ítar loi maton nan húdda izzot olla beca beci guná gorí.